Ditemi, ditemi, ci sono gli addetti di Metropark, Ma quali signora. addetti? Scusate, io mi sto pisciando sotto. Ma come devo fare? Già sto andando ora a questo parcheggio. Signora, dovete seguire la freccia uscita. Ma dove? Dove sta questa freccia? Diritto, signora. Ma io- dove? Diritto dove? Dovete seguire la freccia uscita, vedete? Ma che cazzo state dicendo? Per cortesia, sto da un'ora. E signor, che mi dite a me? Io faccio su qua l'entrata, oppure domandate agli addetti Metropark, ma dovete seguire la freccia uscita. Ma sei scemo? Signora, ma io vi sto dicendo che mi sta dicendo? Scusatemi. Vabbè, arrivederci. Signore? Signore? Sono la guardia, ditemi. Ma dove devo uscire qua? Mi scusi. Ma dove si trova lei? È nell'ufficio. Dietro, dietro l'ufficio qua. E come devo uscire? Ma quale ufficio, perdonate? È ufficio Metropark? No, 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 dietro, gli uffici qua. Signore, io non riesco a capire dove sta. Dove Sto si- con la macchina, vi ho chiamato anche prima, ma siete scemo, scusatemi. Ma com'è siete scemo? Ma signore, ma come vi permettete? Scusate. No, e come, come vi Ma permettete? siete scemo lui che non sapete sci, verità è lui. Ehi, dammi nome e cognome tuo. Ma quale orecchia? No, non vi ho sentito, venite qua.